Mama. Koi kamu deh. So hey guys, jotono lamsogo ani new vlog o, tei jotono phung kaham, tini second day of exam, hwnkhe tabuk ready rok wngwi mai chana bagwi achukjak, hwnkhe tini tamo songnai di, amo bo phaijak hwnkhe ba, laiphang chakhai tongo, mangso rwjak arbo, hwnkhe mo koiphol, hwnkhe omo alu bajar khe mangso bajar bo tongo. Ang phaijak bo mui kotor kotor ma se joto tabuk khe ama kwrwi hwnkhe ba dail rok tei bandha kopi rok abo hai mangwi tongo kwtang mai se wngya gana pore college thang. Guys, tabuk khe ready wngbai full hwnkhe tabuk college thang sinai khe tabuk college thangna ta. Exam paikha. Hwnkhe tabuk chwng boro thang tong Maggie. Ang boro thang tong nukdi nini lama. Sasak de. Nwng se abo celebrating khe. Tam nwng. Nai iko guys nokno sungo bo. Asimani mohai twi nokha ko. Thasung. Chwng tabuk phaijak PID gallery hinwi. O ani bumung khe mo hwnkhe Japan puthi. Tei abo khe Africa puthi. Iya, kosom. O kosom thik ya. Ui kosom thik tong. Ua kwchak khe America puthi. O kosom sijak ya thajingo. Kwbangma breed no tongo. No sam nok. Mo hwnkhe Tamil Nadu ni mukti. Mo ang se manthokya. Twi longphuru kosom thik. O kosom sijak ya tongo. Abo Africa ni khe. Ni khor bai cha. Serai jal te ang mwkhang su sidra sijak kho. Wa bai gur jongwi nahari. Buini bike bai se nahari. Ma. Wa. Guys, bo. Dibor se papar nanam phaio. Imo paji rang rajak nai. Rang se kwrwi se. Leksomani bazar o phaijak chwng. Hati khainani. Content bagwi da phai. Content da ko. Content de. Content ba ang content. Nam pai phaisa gari. Nam pai dong man pai ta. Power pai phai do. Eba tin dibor se dibor. Dibor power mai ana rang. Guys, bo hati khainani phaio. Muya nana phudo. Ase muya tangka songnai hinwi swngma se. Som bai twi simi ri songwi rwna phu. Tamui to nai di. Papor rwna nai tongo bo. Bo papor bai simi mai chana bo tini. Papor mui. He da? Papor mui jisa na? Tam nwng salo koisa sok sle o. Sap jaga se rokam pari ru. Dino char pasta sok na. Nari sing sing bis tena sing kwbang mano. Packet ni khe dam common. Content obab wngkha. Exam rwkhe mohai khe chagri ni. Bo tini cheat khai exam se po. Cheat khainani chwng lawyer Mohon Bagan ni bokto. Cheat khai cheat bo tini. Cheat khai nai jor tai o bin tai bising ro tak tong khana khulugir jak ti. Cheat khai o. HOD sin HOD. Ma'am naji bo cheat khaio do, bini mung Maisha Debbarma, Retrel ni bo cheat khaio. Bini mark tandi. Hwnkhe tabuk khe nogo sokpaikha. Hati rok khainai nogo sokpaikha. Hati to khainai hwnkhe ani dol ni logi thangkha. Hwnkhe tabuk kisa rest wngna nangnai. So hey guys, tini khe day two of vlog, the next day. Tini khe second last exam ni din, khana khe last exam. Khe tongthokma hinkhe phano tini ni exam tough. Tang hinmale main subject ni. Khe abo tini are exam thang thaiman sinai tini tam jani no. Khe tabuk ready rok paikha. Khe mai to chaliya, tang hinmale phiya hwnkhe bo chaliya. Mami to songjakmung no, amo songwi kwlangjak. Khe tabuk college o thangna. Khe tabuk 9:30 wngwi tongo. College o thangwi nai, tamni sana. Kar thang kisa pori gwnai, khe apore khe o ATM rogo rang karwi twlang nang ano, semester fee rwna bagwi. Hwnkhe tabuk okho gwnai ta. Tabuk khe ATM phaijak, rang karna bagwi. Chwng ta college sokpaikha, pori tonglaio. Ta pori sanaro. Bo porio mar khe, chwng se poriya borok. Iko temsa porinai. Tamsa porinai. Nukha da guys, ang sera bo sao nini. Ang vlog nukha. Pori bo. Nang la porima bisi acting se bising na. Sajang se pori kugo. Reels mang rohoro. Acting se acting bo pori ya. Kari Maggi thani. 20 ter wan thani. Wan thani 500. Ri thani. Dukan mane thaka rang da pila mar. Na hajar thaka rang da pila ma. Thani thani. Tamni jerba na cash on delivery khe da. Tongo, tongo thani. Thani, 500 na. Rwnai. Rwnai thani. Rwnai. Rwnai thani. Nijin thongjak ko bola sa. Thani. Ama nai kalai si. Wang sakano. Jolpai sa sinchai. Are Nimpur le gana gana tongo. Aya. Tum phlaka. Ini exam pa. Ini exam ta nung khamale. Teacher rok mobile check khai jotono. Jotoni no. Hingke ang to cheating rok khaya twi. Cheating rok khaya. Hingke buya check khaikha. Mobile naijak pai tension wngjak ta. Oi. Guys, tabuk thwi bachajrok mokolok tamna hin tongwi khna. Khe tini vlog aswk nang chinai, malai norok bai next vlog o. Ani channel no subscribe khaijak tongkhe bai subscribe khaidi, khe o video no like ridi, khe malai next vlog o.